Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tikulandireni ku program inanso ya Business Corner pano pa Television Islam, program yomwe timakhala tikucheza ndi akatswiri a business komanso anthu osiyanasiyana omwe akuchita business. Koma utha kuona lero tilitu mu mzinda wa Blantyre, mkatikati mmenemu ku Ndirande, kumene ndithu kumachitika zinthu zosiyanasiyana. Tikufuna ticheze ndi anthu ochita business kumeneko. Kuoneka kuti ayi, zinthu ngakhale magesi akuvuta, koma achinyamata kumeneko komanso anthu ochita business apeza njira zomwe angathe kuzithandizira kuti mpaka business yawo izipitabe pasogolo. Ndiye chomwe ndingapemphe ndichoti musandisiye ndekha, tikhalira limodzi monga mwa nthawi zonse timachitira. Zabwinobwino. Zabwinobwino, mkulu. Eyi, taupeza lero pa ofesi lwetu. Azona. Kodi apa pamachitika chani chani? Tingoona zisulo chani, pakugwidwa ntchito anji? Apapa chimene timagwira ife apapa tokuti timapanga maframe, mawindow frame, ziseko, mageti, timapanga china chilichonse. Chabwino. Ya. Ndiye sindinakuziwenitu kuti dzina ni ndani komanso shop imayitcha kuti chani? Ah, ineyo zina langa lenileni Tigandizani. Ndiye kuti pali dzina lake lomwe mmatchuka nalo? Ya, kunoko lili ndi lina limene matani limatchuka nalo. Lapa kunoko. business. Lapa business. Tsopano kuti akupezeni, kuti dzina limene amakuziwa anthu ndiloti chani? Kwambiri inene matchuka ndikuti Rasta. Oh, Rasta. Rasta. Tsopano kuti mukhale Rasta. Ah, basi zikhalidwe zathu zomwe zachinyamata zomwe zidapa. Chabwino. Ndiye tatilongosoleni ngati wachinyamata komanso yayi, ikuoneka kuti ni ntchito yayikulu imenepo. Kodi shopu iyi ndi yanu kapena mungogwiramo ntchito? Iya, shopu iyi ndiyanga. Ndi yanu ndithu? Ndiyathu. Tatilongosoleni kuti munayamba litiliti business imene? Ah, business imeneyi inayamba pakakalebe, si lero, ndikalebe, ndikuti aya nditengerabe nyengobe yayitali bwino. Moti mpaka mwayiwala chaka kuti munayamba liti? Eh, ndikale kwambiri, fana amadili wang'ono, ndi standard 5. Iyi, kale kwambiri, kusonyeza kuti ku sukulu nthawi imeneyo mapitaso? So nthawi imene ndikakhala ndi achimwene anga, anandiphunzitsa ntchito ndi achimwene anga. Ndi amati ya ku sukulu iya iteni zingotama. Ndikapita ku sukulu muja, ndikapita ndikaweruka mokuti ndizicheza ndi anzanga, mwene zikadya chamba kanzipita kuti amaloza kuti ukachoka ku sukulu zibwera kutiko, kutibwera kuno ku workshop kuti ndizikhala ndikutola tiwiri titatu kuti nane patsogolopa ndizathe kuona kuti kodi masomphenya ali pati, kodi nakasi sukulu imaziwa paja ya. Inakhala ngati pena pakena. Imajama ndio matha kulowera kwinako kuti kupaja nani imaziwa izi umangopanga zomwezo pa. Ndiye kufika pokuti muli ndi achimwene anu apa, simukuti muli nokha sopano? Apa ndili ndekha. Kufika pokuti apa achimwene aja tasiyana, ine ndifuna ndizimenya zanga sopano, zidakhala bwanji? Ah, chimene chinakhala chikuti achimwene anga ndinasiyana nawo ngati kuti ndasiyana kuti ndikukapanga zanga ya. Chabwino. Koma nkuona kuti zinativuta, iwo anadwala mpaka anatisiya. Eya, ndalatisiya. Of course ndingapitabe ku sukulu, nakasiya ndi amene amandikangana amandisunga. Eya, tamene ndikapita ku sukulu ndimatha kumabwera kuno ku shop, kumapitanso kutiko ku sukulu. Ndikaweruka muja basi kubwera kuno ku shop kugwiragwira zina ziwiri zitatu, kupita ku sukulu mama napita masanso kumatani kumabwera mpaka nalekera form 3. Kwina kuno kuti fees imalivuta kwa fani mazilipira ndeke. Chabwino. Then nangona ah, papa ningopanga chinthu chimodzi. Ndikokhazikika mu business. Pa business imene ningokhazikira pa chimwene, business imene ndi chimwene anga ningokhazikira ti imene. Koma zikutheka to? Pang'ono pang'ono. Koma magesi tizowotcherera zikukhala bwanji? Ayi, magesi ni munthu wankulu nokha mukuziwa kale imene zikukhalira. Ndiye mukupanga survive bwanji? Takupezani to apa muli busy kuwotcherera. Koma chikuchoka chakuntunda kuti namva kuti magesi kulibe. Koma Nzoona. ndikuona ni mukuwotchabe. Kuteko chachitika nchonena zokuti panali ena akamagulisa genset, ifenso taona kuti ni mabizi amene timakhala nawo ife kuno kungogula kanthu kamene kuti katithandize kwati kawerengera ESCOM ndi palibe chimene tikuchiona ife cha nzeru ya. Soyeza kuti pano mukuchita kumagula mafuta? Kutero konkhani ndi imeneyo, ndikuti ndi genset timagula mafuta aja basi, tigwiragwira timene tatu timene tapezeka siku limene timakagula somwena mama mafuta ndikupanga madongoso ntchito ife nkumayenda. Koma tinganene kuti mwina magesi akubweresani kuti wali kuliko? Sivuta kisira masewera, wina aliyese town muno kuti mumfusi azikamakhaniza magesi, magesi akuvuta kwambiri. Inu ngati wachinyamata, tikuona apa ndithu yayi ntchito ikugwira pa ndi ntchito yayikulu kwambiri. Pa umoyo wanu ntchito imeneyo kuti ndiyani? Ah, ine pomwe wanga kundipindula fa kuti ndimapeza zosowa zanga siku ndi siku kuchokera pa ntchito iti. Ntchito imeneyo. Ntchito imeneyo. Komano anthu amakhala kudandaula achinyamata amundirani kuti nthawi zina kachidwekano akuti kamakhala kuti mwina munthu kamuyikira ilo bagala pa mugulisa amene mmene ili windo chonchicha mwa mupitanso mukachosere no. Mungasimikizire bwanji anthu amene akutionera lero lino kuti zimene zonse mwina ni mbiri zakale kapena inuyo Ayi. nokha mungatolongosola bwanji? Kwa ine ndekha ndingaona zokuti imene ni mbiri yakale pakadali pano. Zikachitika to? Iya, zimenezo zimachitika. Ndiponso pa ena achinyamata amene asalira kumapanga bezizizo. Zomwezo. Zimenezo. Koma pakadali panopa ndi mmene ndakhalira sunane panopa ndi mmene ndimaziwa imene inali mbiri yakale padakali panopa. Koma mbuyo mu zimene zimene zimachitika. Kusonyeza kuti anthu amene akutionera pakali pano mukuwasimikizira kuti ngatatati mwina ationera akhutisidwa ndi katundu yemwe mwinaye pano, atha kupanga business bwinobwino ndipo mosaopa, zonse zichitika mwabwino. China chilichonse, ndipo tikhoza kupanga business osaopa, china chilichonse nkuchitika, china chilichonse nkutheka bwinobwino. Ndithu chitsimikizo chimenecho chilipo, chifukwa munthu akakoma ndi anthu achimwene mantha amaopa kuti kumene kuja sikopita, mwina nthawi yomweyo pogula akutchingiranso panjira, akulanda katundu yomweyo. Ayi, kuteko nkhani nde mbiri imene inali yakalekale. Kwa pakadali pano anthu akugula katundu nkupita popanda chovuta china chilichonse. Sikunenso nkutatenga anthu akuti atiyeni kunakagula kwakuti kwakuti, ndikupanganso madongosolo wopanda chovuta china chilichonse. Komano mmene yapindikira bwinobwino ujeni windo lija pamene makwanisa bwanji kumene? Basi, nde akamati luso kapena umisiri umachitika pamene popona sopano. Talongosola bwinobwino zinthu zomwe mmapanga, chifukwa apa tizingooneka zitsulo za mitundumitundu, mayina ake ndi chani kwenikweni? Chimene ndimapanga chikuyambirira, timapanga zisekozo, timati steel door. Okay, chabwino. Steel door, chiseko cha chitsulo. Ya, timapanga maferemu, ma door frame. Timapanga mageti, timapanga. Oho, mpaka mageti so. Mageti timapanga. China chilichonse chimene wabweretsa munthu kuti chikonzedwe, kawabweretsa chokuti panopa palibepo, fe timayesera chinthu chimene kuchitani, kuchipanga. Bola ngati chili chofunika kupindapinda, chili chachitsulo inu. Ngati chili chachitsulo chokuti mupange ochita vuta makapitani, fe timachitani, timachipanga kutheka. China chomwe mukundiwuza kuti asawape chifukwa kuti magesi akuzima, inu muli ndi njira zomwe muli nazo zothekera kuti mpaka chinthu chipangike ngakhale kulibe magesi? Ndizoona. Ndiyeno mwina mungausimikizire motani mtundu wa Malawi pa nthawi yomwe akutiona kuti mapezedwe anu, kuti angathe kukupezani kuti ine ni Ndilande, koma Ndilande sinanga ndi wamkulu pali kwa Chisewu, kuti mwina mutalongosola mapu bwinobwino kuti ayi, muyende chonchi, mukafika chonchi, komanso ndi manambala anu kuti mukafuna kutipeza mutipeze manambala anu. Okay, ifeyo kuNdilande timapezekera pa tingane kuti tikamachokera kuLimbe pa PTC, timasesereka mmusimu, timati opposite Bwana Mkubwa. Anthuso Bwana Mkubwa amamuziwa kwambiri. Opposite Bwana Mkubwa ndi pamene angatipeze ifeyo. Nambala kapena palibe mafoni kapena Mafoni ya ife mafoni ndeti nawo nyama akasife anthu a business. Timene okhala ndi mafoni. Nambala chani? Ma 93 38 44 98. Chabwino, kutheka kuti mwina mutha kukhala ndi mawu omalizatu kuti mwasimikizira Amalawi kuti mutha kupanga nafe bizinesi, musaope kuti ife ndakuNdilande. Mawu omaliza ngakhale otani? Ayi, ifeyo mawu omaliza ndonena kuti asaope kuti kuNdilande kuti akanyamula katundu. Mmene tidafotokozera muja kuti tilitu muNdilande, mmene muli mumzinda wa Blantyre, kucheza ndi ma brothers omwe amapanga mabizinesi awo osiyanasiyana. Ndiyetu tili mkatikati mmene muNdilande munsika, takumanatu ndi mmodzi mwa ma brothers opanga business, atilongosolera, chifukwa apa tingoona magalasi, zitsulo, kuti kodi business yomwe amapanga ndi business yanji, ngakhale kuti pano tikupanga magalasi, koma zambiri atilongosolera ndi ani ake. Tikulandire ndithu mu program ya Business Corner. Zikomo. Choyambirira, mwina anthu angafuna kufuna kukudziwani maka dzina, komanso kuti kodi shop imeneyi, business yayikulu yomwe mmapanga ndi business yanji? Zina ndi Abdul Hakim Keri. Abdul Hakim Kere. Yes. Chabwino. Business yomwe ndimapanga ndi ya maglasi mmene mukuonera, komano ti business ya maglasi imakhala kuti ikugwirizana ndi zowotcherera wotcherera ngati zitsulo, ma windows. Tingati kuti timapanga business ya maglasi mogwirizana ngati imapanga combine ndi za zitsulo chonse. Chabwino, chachikulu mmene tikuonera apa kuti ndi maglasi. Ndi maglasi. Ndi mina zokhuzana ndi zitsulo. Ndi zitsulo. Zitsulo. Mbiri pang'ono kuti business imeneyi munayiyamba bwanji ndipo munayiyamba liti? Business ndakhala ndikupanga nditu kwa kanthawi panopa, ndingati kuchokera 2002 kufikira lero ndimapanga business imeneyi. Momuno muNdilande kapena mudayambira kwina kwake ndikuzangopeza kuti muli kuNdilande kuno? Ndinayambira kuNdilande kuno, koma pofunafuna kuti mwina wake kuti kusakasakabe kuti mwina madera ena ake zikhoza kuchitika, ndinazayambapo pa Kamuzu Road kuSalima. Koma chifukwa choti zinthu zambiri zimafunika kuti ineyo ndizikhala kuno komanso ndizipita kumene kucha, ndiye ndinaona kuti mbali inayo kumapezeka kuti ndalama imene ikupezeka kuno imene kuSalima kunali ngati kokaonongekera, ndiye ndinangokhazikikano kunoko, koko ndikuseka. Chabwino, mmene mwafotokozera kuti 2002 kufika lero, ya itenganeni kuti ndithu mpaka nthawi zinthu pakatipa kuchoka 2002 kufika lero zakhala zikuyenda bwanji? Business timakumana ndi zovuta zambiri chifukwa choti nanga sikumalawi kulibe kampani iliyonse yomwe imapanga glass. Ndi maglasi ndioti ndi import, ndiye imagwirizana kuti pamene ndalama yathu ili bwino ndi pamenenso glasi ifenso timakhala bwino. So nthawi zina mapezeka chifukwa cha kusintha kwa ndalama yathu ndi ndalama yakunja. Osonza ndalama ikagwa ya Malawi, nanonso mmakhala ndi Ndiyoti chinthu chija chikuyenera kusinthabe, sichikhalabe mtengo umene chinali, ndi zina zomwe timakumana nazo. Komanso kumufikira customer imwe anachigula chinthu chija mwina wiki yatha pa mtengo wina, akamabwera wiki ina kumuuza mtengo wina, ndi chimene chimakhala ti chovutirapo, chimatha kuyimisapo business. Kenako ikamazayambira amakhala ndithu padusabe ndithu mavuto angapo. Tikakumbukira mbuyo, malinga ndi zaka zomwe matchulazi, chapakati apo mnaona kuti msika ino pana zachitika ngozi ina yake. Inu imenecha simunakhale mmodzi mokhuzidwa fa ngati muna alipo kufa ndi chapakati pompa? Ngozi imene ijayi inachitika tikupanga zomwezi, moti nthawi imeneyo panakakhala kuti unali mwayi ngati umenewu, mukanaona kuti unali ngati milumilu ya maglasi kuti atapya, chifukwa choti samapyeratu, akapya amangosweka. Panali chimulu choti zokhumudwitsa mbiri. Tingotero kuti ngozi imene ija inandikhuza ndithu. Chabwino, ndiye ngati brother mmodzi amene mukupanga business, kukhala Msilamu, maziyendesa bwanji zimenezi? Chifukwa nthawi zina mapezeka kuti pa nthawi yomwe mukufuna kupanga business, nthawi yomwenso swalayi kuyitana, Ndirande wawandikana makamaka msikawu ndi mzikiti, zimenezi mmazisakaniza bwanji? Zinthu zinazi zimaoneka simple ukakhala kuti iwe uli ndi chikhulupiriro, chifukwa chonena kuti nthawi zina ukhoza kulephera kupita kukapemphera poganizira business, koma wapeza kuti customer sakubwera. Ndi ngati ine ndinapanga chisankho choti olo ikwane nthawi yopemphera pali customer, ndimatha kungomuuza kuti, "Amwene, sitimachedwa, olo 5 minutes, 10 minutes ndikhala ndikubwera." Komanso nthawi zambiri nzoti umapezeka kuti nthawi imene ndachoka ija mwina munthu sakubwera, ndikamabwerera ku mzikiti kuti ndabwera, ndapemphera, chilichonse ndapanga, pamene pakufika makasitomala. Ndithu ineyo sinaonepo kuti swala yasokonezapo business olo kamodzi. Nthawi zina zomwe zimachitika ndizonena kuti anthu ali ndi maganizo awo kuti kuNdirande kumakhala anyamata osokoneza, kuNdirande katundu wake amakhala ngati wokuba. Pali zambiri zomwe anthu amaganizira. Inuyo munthu Msilamu, mukupanganso business imeneyi, mukukambanso kuti katundu amagulidwa kunja, mungatsimikizire bwanji anthu amene akutionera atakonda kuti, "Ah, koma brother awo, ine ndifuna kumanga nyumba, ndifuna nditachita nawo business"? Chikhulupiriro mungapase chotani kuti yayi, akabwera ndithu sakhumudwa komanso asakhale ndi mantha aliwonse? Chikhulupiriro chilipo ndithu, kungoti pali zinthu zambiri. Pali ma competitors amene timapanga nawo compete business, ena ndi amene amatha kumakwanisa kuyankhula ngati zinthu zimenezo ta mukapita kuti mukagule kuNdirande, mwinaso mukakayikiridwa nyumba yanu, omwenso amabwera kuzachosa maglasi o mukapita kukagula kuNdirande akakupasani zinthu zosakhala. Koma mukati muchitenga quality ya chinthu chimene tikugulisa ife ndi chinthu chomwe akugulisa iwo, quality ndiyofanana. Komanso ubwino wina woti kugula kuno kuNdirande, ngati kundipeza kundigula ngati ine ndi munthu woti munthu uja timapita kukatenga masaizi pa zinthu zomwe akufuna. Anthu ena ndalama amene ikuvutira dziko la Malawi, amabwera, "Brother, ineyo nyumba yanga ilibe maglasi, koma ndimafunisisa ntalowa mwezi unowo, ndalama imene ndili nayo ndiyosakwana." Ena amataonena umene kuti ndalama ndilibe. Ndikamvesesana nawo, ndimatha kuagwirira ntchito bwinobwino, kumazapereka ndalama nyumba itatheka ndithu. Kusonyeza kuti kuNdirande sikuti anthu azingokhala ndi picture yonena kuti kumachitika zinthu zomwe sizabwino. Aya, sizi amaganizo amenewo achose mwina kapena kutengera kuti ngati mmene pali pa shopu panopa, mpovuta kuti munthu wabwera pa shopu akuzagula chinthu, pa shopu pacha apangidwe chipongwe, ndiyoti iweyo wapha business. Fa munthu yosane ati, "Ndinagula pa msewu, ndinapita pa shopu yakuti yakuti, ndinapeza chakuti chakuti, ndagula, ndakumana nacho vuto ili." Ubwino wina woti atigula ife, pali anthu ena tikhoza kuyerekeza kuti tepi iyi. Saizi akuiziwa kuti apa palembedwa 10, koma kuti nthawi imene akunena tepi, mmene alembera pa pepala lawo ndi mmene ilili tepi zikusiyana. Ifeyo zonsezo timazisata kuti munthu uyu asakabwerere, asagulenso chinthu choti chopanda ntchito, eyetu brother. Koma ndikuona ti magalasiwa ena ndikuona ngati lotchingika chingika choncho, lina la plain. Tatiuzeni, kodi mitundu ya magalasi ilipo imakhala yosiyanasiyana? Mitundu ya maglasi ilipo yosiyanasiyana. Timakhala tili ndi glasi ngati imene likuonekera ili. Ilili timati amene ndi Arctic. Arctic. Amene ndi Arctic. Ameneyo Arctic. Tili ndi Steepolite. Steepolite, okay. Uyu ndi Steepolite. Tili ndi Pacific. Pacific. Si nyanjayi, ndi glasi yomwe ulotuwali. Tili nalonso, tili ndi Pacific. Timakhala ndi uyu timati Amber. Amber. Amene amakonda kuyika m'mizikiti ndi matchalichi. Oh, ngati kuchinga choncho. Ngati kuchinga. Ehetu brother. Then ndiona ngati la blue blue choncholo. Uilili ndi gulu lomwelo, timati amber blue ndi amber green. Pali green, blue, yellow. Chabwino, ndiye mwina anthu poona shopu atha kuiona kuchepa. Tatilongosoleni kuti mwina munthu atafuna order yayikulu kwambiri, inu mumatha kukwanisa mwina kupezekesa ngati zimenezozo? Zotheka kwambiri. Olo munthuyo, munthu asaderere kuti akufunacho ndi chani, koma akangonena kuti ine chimene tikufuna nyumba yanga ioneke mwakuti mwakuti, chimene anachiona chitachitika pa chinthu kwa mwina chimene angachione ngati chovutirapo kuti ndioneke nyumba yanga ioneke ngati Reserve Bank. Oh, maglasi ngati amene. Eh, ndizopezeka ndithu. Amene aja timati ma S10 blues. Ma S10 ndi maglasi ngati awawo. Oh, okhala ngati anthu amaziyang'anira pa nkhope. Amaziyang'anira, kwina kumakhala ngati mirror, kwina kuti munthu amene ali kunja saona zamkati, koma wamkati umaona zakunja zonse. Ndithu brother. Zonsezi ndithu pano zimapezeka ndithu Zinthu osavuta. zikuchitika, nzopezeka ndithu. Koma mmene akuonekera maglasi watu, mitengo yake si italiitali imene. Ndi mitengo yabwino yokhuzana kuti ife ndi Amalawi, Amalawi amene tikupanga zinthu zoganiziranso Amalawi anzathu. Chikhulupiriro chambiri chimene chimakhalapo ndi choti munthu pamene akuchoka ku nyumba kuti ndikupita ku msika ndikukagula chinthu, amafuna chisiyane ndi kwina kumene akukuziwa iyeyo. Ndi ife timayenera kumvesesa munthu uja kuti munthu akuti bwanji. Chomwe mulungu tikusaba nchoyena kuti quality yomwe angayipeze kuno ndi quality yomwe angayipeze ku shopu kwa anthu ena, mashopu omwe anthu amaziwa akuluakulu a mitundu yosiyanasiyana. Quality ndi chimozimozi, angosiyana munthu wowagulisayo. Kuti wina atha kukhala wina akhala wachikuda. Kuti wachikuda, winayo wachizungu, koma quality ndi yomwe yomweyo. Komano nthawi zambiri pano tingopanga handle yakuti anthu akutha kumvesesa chinthu chimene amakonda umakagula kwa munthu woyera, ifanira akuchigula kuti ndi woyera. Chomwecho akachipeza kwa munthu wachikuda koma nkuchiona ti chimozimozi, akumatha kumvesesa nkuzindikira kuti andi chomwechi. Panopa ndithu anthu akumvesesa. Ndiye mwina anthu ena akutionera pamenepa kuchokera kumpoto, pakati ndi kumwera, kuti koma ndithu ndifuna nditachita nawo business brother amenewa, ndi apeze, akupezani bwanji? Ineyo ndili mkatikati muno mwa msika wa Ndirande. Kungolowa ndikufunsa zina lomwe ndinalankhula lija, Abdul Hakim Keri. Tere, chabwino. Ndiye kuti mwachidule ngoti Keri, ndiye kuti sangasochere, ndi mapu okwanira ndithu. Atha kundipeza. Manambala aja? Ena akhoza kufuna pa nambala kuti atati andiyimbira foni, akhoza ndipeza pa 0 ma 84 77 846. Mwina mutayibweresanso imeneyo. 0 ma 84 77 846, 0 ma 9 atatu 877 846. Awo ndi manamba oti nthawi zonse ulo akuvuta magesi timayesesa kuti akhale ndithu ali online. Kodi koma kumuzi kuti? Kumuzi ndi kuMachinga. Pakatikati. Tingati timangoti kuntaja chifukwa chakuti kutchuka mwina, koma timati kumuzi ndi kuntaja, mmene amanenera wina aliyense wolowa kunserema amati kwathu kuntaja. Kuntaja, chabwino. Koma pakati pa Ntaja ndi Nsanama pakati patimalowa kumusi kuti timati kumikoko. Kumuzi kwathu ndi umeneko. Koma mmapita nthawi zinaji? Kupita, nanga siku li achibale. Tikakhala mtawuni timayenera kuti tikaponyere kangachepe kamene tingapeze, tikagawane nawo. Ndimapita ndithu, brother. Yayi, komano ngati Msilamu, mwina mukufotokoza bwanji ubwino ochita business? Chifukwa nthawi zina, nthawi zonse anthu ena amatha kumangokakamira ntchito, nthawi zina ena ulesi umene umangokhala basi. Ubwino wopanga bizinesi ukhoza kuthandiza munthu wokhala Msilamu pa zinthu ziwiri, chifukwa ukhoza kumapanga bizinesi ndikunyamukanso kupita kukapemphera swala. Chifukwa Kuzilamula wekha. Kuzilamula wekha uli pa bizinesi yako khoza kukuthandiza chinthu chimene ukanachipanga movuta, chifukwa kuti mwina ine ndikhoza kukapeza ntchito kwa munthu osiyana chipembedzo, mwinanso ndi mdani kumene wa chipembedzo, Ndio kuti umuuze ndimuuze nthawi kuti ya "Ah, apapa bwana, ndifuna ndikaswali dhuhuri," chifukwa choti sakuiziwa akhoza kuvomera, apitani mukapemphera. Folokoko muza anthu kupita kwa asiri akufunsa tikoti masa unapitanso, koma chifukwa choti ukupanga business, wewekha umangoziwa kuti apa ndipite ku mzikiti. Komanso ngati ineyo ndimakhala ndi anyamata omwe ndimakhala nawo, mathawa kusinthana, olo pena kungawuza kuti ayi, ino tisasiye, chifukwa kuti olo titasiya popanda munthu, tiye ndikati tikapemphereni. Kukana pammawa kuti atha kukakunamizira ati asi ndimapemphera. Amangopita okha. Amangopita okha ndithu, ndithu. Iyayi, kutheka moyo ndi mawu omaliza omwe mungathe kufuna kumaliza pa program yathu yomwe. Mawu anga omaliza kwenikweni sapatali, ndikungwapanga anthu amene amachiona chinthu kukhala chosatheka kuti chilichonse ndi chotheka pa moyo wa munthu. Palibe mapeto amavuto, palibe mapeto a mtendere. Chilichonse chimabwera malinga ndi nthawi yake. Tikhoza kusiya kusapemphera chifukwa choti bizinesi mwina isokonekera, ndikusokonekera. Ukhoza kumapemphera, bizinesi so nkumayendanso bwino. Zonsezi zimayenderana pakamodzi ndithu. Chilichonse chikubwera chifukwa cha mmene wafunira Mulungu. Yayi, ndakuyamikani kuti munalola kuti ticheze. Chabwino, choyamba tikudziweni dzina. Ine dzina langa ndine Lester Banda. Alester Banda, timafuna choyambirira mutiuze kuti ngakhale kuti tangoona zisulo, mapaipi pano, mapanga business yanji? Ine business yange imene mapanga, ndimagulitsa ma burglar bar ndi china chilichonse chomangira nyumba. Okay, ma burglar bars ndi china chilichonse chomangira nyumba. Mwina munthu choyambirira akhoza kudabwa kuti apa tingoona zisulo, mwina ma burglar barwo sitikwaona. Mutanthauza kuti pali pena pake pomwe mmaotcherera zimenezi? Iya, tikati ma burglar bar ndi amene makhalirawa, ndiye ma burglar bar ndithu amenewa. Chabwino, ndiye kusonyeza kuti tikaziona nyumba muja zimakhala kuti apa sizinadulidwe kaye, zimayenera kuti mwina kukadulidwa. Nanga mmene zililimu tingayenere kuti pamene pa munthu angakagwiritse ntchito chonchi? Imene iyi makhala size ina iliyonse imene munthu angafuneyo, amakadula yekha manga ndi ma size ake apamalo pamene afuna zikalowepo. Chabwino. Ndithu. Kodi kumuzi kuti? Ine kumuzi wathu ndi kuNtcheu. Chabwino, kucheka kuNtcheu kubwera kuno ku Blantyre, business imene makamaka inu munayiyamba litiliti? Ine business imene ndinayamba chaka cha 2004. Munthutu kuti afike poti wayamba business, pamakhala chifukwa kuti mpaka ayambe business ija kuti ifike kuti yayambika, kuti inu mwasankha kuti yayi, pa mabizinesi onse omwe anthu amapanga, ine ndizipanga zisulo. Mwina molongosola bwinobwino, tatilongosera chinachitika ndi chani? Ah, ineyo nditafika muno chaka cha 2004 ndinalemba mayeso anga MCE. Chifukwa cha zovuta zina, mayeso atatuka, sinapitize sukulu yanga, ndinapezekana kuti ndinasiya pomwepo. Ndinabwera kuno, ndinayamba ntchito ku Masters Building, ndimaperekera matope. Ndikuperekera matope ndimalandira 90 kwacha a day. Ndinaona kuti ah, sizinthandiza, ndinasiya. Ndinalowa ku Water Board imene ena ake contract anawo inapo, tinkangolambula nawo, komanso ndinaona kuti nzosatithandiza. Kenako ndimayamikira kwambiri chairman wa mu Sikondirande amene ali Chikondi Kayinga, amene anandiuza nena kuti bwanji utayesa ku business ngati ungathe kukwanisa. Komabe last time, kuyambira ndili mwana, ndakhala ndikupanga ma business osiyanasiyana, ndiye ndinaona kuti nchosavuta kuti ndikhoza kupanga business. Ndipo pamene ndinabwera kuno ku Sikondirande, ndikuyamba kupanga business amene wawa ogulitsa zitsulo. Mukuoneka kuti mbiri yanu tili kuchokera patali kwa basi. Tatilongosoleni kuchoka 2004 kuti mwachoka mogwiragwira ntchito mwa anthu, mwayambano kugulisa fapa, ikuoneka ndithu business njayikulu ndithu. Zinthu zakhala zikuyenda bwanji? Zona chaka cha 2004 momwe ndakhala ndikupanga business ing'ono ing'ono, kumatenga timapisi ndi zina zotero, ndiye ndinaonana kuti ndikwabwino kunena kuti mwina mwake ndilumikizane ndi amwenye osiyanasiyana amene nawonso akamakatenga katundu maiko ena, ndimakhala nawo kwa pamene mujamu ndikumabweretsa muno musika muno. Koma kwakukuluso kuti ndifike pamba kuti mupeze chonchi, monga ndafotokoza kuti malipiro amene malandira zintchito zanga ndi chifukwa cha bwana Mr Tijaonga, Ben Tijaonga, a ABC Design Company, amene ananditola kunena kuti ndikufuna ndiwapangire supply. Ndinapanga supply ndibe china chilichonse. Ndimayamikira musikondrande kuti ndimatenga katundu wa anthu ena nthawi imeneyo amene amakatenga ku Zimbabwe, inenso ndisanadziwe kuti ku Zimbabwe ndikuti. Koma chifukwa cha anthu ngati ndi Mark Bishop amene wa musikondrande, amene nthawi imene anandisitula, ndimatha kutenga zitsulo zimene ziyangogusa kwa anthu, ine ndikupeza kena kake. Zotsatira zake ndinapeza kuti ndapezapo mpamba, ndikumapita ndekha madera osiyanasiyana, ndikumiza ndi amwenye kufikizana panopa business yanga mukutioneramo. Anthu akamakamba za msika wa Ndirande, ena amakhala ndi manthabe, ali ndi kamantha kena kake kuti kukagula zinthu mu Ndirande ndiye kuti mwina ogula mwina chinthu chakuba. Mwachitsanzo, ena ananena kuti ayi, mwina akakugulisa kumene amabweranso zinthu zija kusazitani, kusazitenga. Inuyo mwachitsanzo mukhoza kuwasimikizira bwanji kwa anthu amene akutionera pa nthawi ino kuti mukapanga business ndi ife, chikhulupiriro chonse chilipo, palibe chilichonse chomwe mungadandaule, ndipo zokhala ngati zaumbava chani mwina ndi nkhambakamba zomwe anthu ena amangokamba? Ngati Ndilande inali ndi mbiri yakuba, mwina ndikhoza kukamba ndi history yakalekale. Koma ndikuyamba panopa ndikufuna ndiwatsimikizire mtundu wa Malawi kunena kuti kundilande ndine mwa ine ndine mmodzi amene ndikhoza kupereka zitsanzo kuti ndapereka supply mwa anthu ambirimbiri, monga ndikufotokoza ABC Design Company, ndapekerako supply. Mwafunse Mr Mkondiwa, ndapereka maloji osiyanasiyana amene ndamangako ndi cooperative, ndaperekeranso katundu osiyanasiyana. Zimene zizi ndifuna kuwatsimikizira kuti ilifenso tinaona kuti samangosira mwenye kokhawa akupanga mabizinesi awo, nafenso tikhoza kupanga bizinesi ngati imene apanga mwenyewa, ndizotheka. Ndipo asakhale ndi mantha kuti katundu wawo tikakasira katundu, kunena kuti kapenanso kukatengedwa katundu wawo, ayi. Zakuba ndi zakalekale. Ndipo panopa kundilande dera labwino limene tikupanga mabizinesi, makalata tinawo, makachisero tinawo amene timapangira mabizinesi athu. Chomwe mukutisimikizira nchonena kuti katundu amene ali pamenepa, quality mwina ndi yemwe munthu angampeze kwa amwenye ndi mmodzi, kapena mwina chisulo chakuno nchoti kungoyika mawa basi chapanga zake zimbiri? Ndipo monga ine Lester Banda ndimamfotokozera munthu, zikhale kwa iyeyo kuvomereza kunena kuti ndikufuna nditenge cha Malawi, kapena ndikufuna nditenge South Africa, kapena ndikufuna cha dziko lanji, chifukwa chimatengeranso mitengo osiyanasiyana. Mwinanso bola nine ndine munthu nzawo wakuda, tikhoza kumvetsetsana chimene tifuna kukambirana, pamene mwenye anguwauza ndikufuna white loaf, awapatsa white loaf amene mwene moyo sakumufuna, akangozindikira kuti akugwiritsa ntchito pokhulupirira one kuti apopeza ndi mwenye uyu ndi munthu wokuda. Koma ineyo ndikhala kuwafotokozera chitsulo chimene wakuchifuna: mufuna ndikupatseni za South Africa, kapena mufuna ndikupatseni za Malawi, kapena mufuna ndikupatseni za tiro. Iwowo akhale ndi chisankho malinganso ndi mtengo umene tingathe kuwapatsa. Koma nkhani ya mitengo, mwina si kuno zodulirapo kuyerekeza mwina ndi amwenye mulimbi ndi mablanta yamwe, kuti popeza zachikuda zimakhala za anthu zodula anthu? Zakuno ndi kwa mwenye akhoza kusiyanitsa kunena kuti zinthu zakuno zikhoza kukhala zotchipa kusiyananso ndi kwa mwenye, chifukwa chimanena ndi business momwe anthu mupangira. Chimodzimodzi ine ndikhoza kupita kukagula kwa Atomic, Atomic awapasa mtengo ena ake okwera, pamene andipasa mtengo otchipa katundu yemweyo, chifukwa cha momwe business umapangira. Ndiye munthu ukakhala tikiti customer akatipeza ifewo, tikhala naye, tikambirana naye, ndipo agula mochipa ndipo asiyanitsanso. Ena amakhala ndi mantha ife muna mwake kundirande kumakhala anyamata othamangathamanga. Azakhale nawo mantha anyamata othamangathamanga. Ena amangofuna kuwathandizira ntchito amene angathe ofuna kaya kukweza, kaya monga mukuzionera muzitayizitayi kuti mwina awadulire masaizi ena amene akufuna, zimathekanso kuchitika kuno kundirande. Mwabweresatu mawu a anyamata. Mungasimikize bwanji nkhani ya chitetezo, maka munthu akagula katundu kuchokera kundirande? Katundu akagula kuno kuchokera ku Ndirande, monga kwa ine Lester Alan Banda, KLC General Suppliers, ineyo ndikufuna kuwatsimikizana kuti katunduyo anyamata awathandizira kuwagwirira ntchito posasowa katundu aliyense, ndipo pokweza transport yawo kuti akweze awerenge opanda mistake ina iliyonse imene ingachitika, amene chipongwe china chilichonse ayi. Ndipo atapezeka ndi chipongwe china chilichonse pa katundu, atadzani kuene Lester Alan Banda, KLC General Suppliers, adzandipeze, ndipo manambala anga ndi amene ali pakachitolo yanga imene ikupezekayo. Sipankhale chipongwe china chilichonse ayi. Zitsulo zitu ndikuona mitundu mitundu, ndikuonanso mapaipi. Mwina tatilongosolerani mayina ake bwinobwino kuti anthu amene samamvetsa bwinobwino za zitsulo komanso amene amasatira za zitsulo atha kuzindikira kuti zitsulo zili pamene pali mitundu yanji. Okay. Monga ngati mukuoneramu, izi zakhalirazi ndi Y16, amene Y16 mm amenenso amagwiritsidwa ntchito. Tili ndi ang'onoang'ono ngati awo amene ndi ma Y12, komanso tochepera kwambiri ndi ma Y8. Kwa 8 mm ena tikuwaona awawa ndi mapaipi amene tizoneza ndi Tsopano mapaipi amene amagwira ntchito yanji amene? Mapaipi amene amakhala ndi amagwirira ntchito poyika pasi kuti mwina ena afuna kupatusira madzi, ena matoileti ndi zina zosiyana malinga ndi momwe munthu akuona kuti agwiritse ntchito motani. Chabwino, nanga zitsulo zitikuziona kumbuyozi? Monga zimene tikuonazi, monga songati anthu akagula zitsulo zina amaziona chitsulo sichitayidwa. Monga mukuziwa, zina zikuoneka ndi zazimbi zoti anagwitsako ntchito, koma ngati agwiritsa ntchito yathana nayo, kangozisunga kayola tigombaga pamene athana nayo ntchito, akhozanso kubwera kwa ine Lester Bana kuti fotokoza ndasa ndi zitsulo ndimafuna ndizazigulitsa, ndiwagulaso kuzibwezesa supermarket pano. Monga mukuziwa, anazigwiritsa ntchito, koma zonse zikhozanso kugwiritsa ntchito zinaso, monga pa magalimoto zikhoza kugwiritsa ntchito zimenezi. Mmene muno ndi mmene tamalizira program ya Business Corner pano pa Television Islam. Timachezatu ndi anthu osiyanasiyana omwe amapanga business boma la Blantyre, mwapadera kuNdirande. Tamvatu achinyamata ambiri opanga business, zikuonesa kuti ndithu ndi achinyamata, kusiya nkhalidwe akalekale omwe anthu amaganizira kuti anthu akuNdirande amapanga. Ndithu kuonesanso kuti dziko likupita patsogolo kuzera mu business, ngakhale kuti mavuto osalephera, kuzimazima kwa magesi ndi zoterozo, komano anthu akupeza njira zoonetsetsa kuti business izipitirirabe patsogolo. Kufikiranso tsiku lina, tikufunirani zabwino zonse. Ine ndi Maulana Lemani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.